Ætla. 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 Bundin. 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 Sveifla. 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 Ímyndunarafl. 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 Keppninni. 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 Útsending. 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 Skáldsaga. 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 Saltur. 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 Tákna. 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 Dauða. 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 Ætla. Ætla. Bundin. Bundin. Sveifla. Sveifla. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Keppninni. Keppninni. Útsending. Útsending. Skáldsaga. Skáldsaga. Saltur. Saltur. Tákna. Tákna. Dauða. Dauða. Úlfur. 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 Líka. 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 Undrandi. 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 Steik. Steik. Steik.
Steik. Tilgangur. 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 Hanski. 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 Unsa. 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 Hetla. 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 Sammola. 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 Värja. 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 Ulver. Ulver. Lika. Lika. Undrandi. Undrandi. Steik. Steik. Tilgangur. Tilgangur. Hanski. Hanski. Unsa. Unsa. Hetla. Hetla. Sammola. Sammola. Värja. Värja. Skell. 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 Þumalfingur. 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 Ljómandi. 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 Tengingi. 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 Skór. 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 Ósk. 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 Erfiðleikar. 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 Veikur. Veikur.
Veikur. Veikur. Fæðing. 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 Vöxtur. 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 Skell. Skell. Þumalfingur. Þumalfingur. Ljómandi. Ljómandi. Tengingi. Tengingi. Skór. Skór. Ósk. Ósk. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Veikur. Veikur. Fæðing. Fæðing. Vöxtur. Vöxtur. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Gróft. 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 Saga. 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 Athygli. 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 Ríkisborgari. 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 Hrista. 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 Miskilja. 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 Hringja. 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 Bifreið. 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 Í alvöru. Í alvöru. Aftur á bak. Aftur á bak. Gróft.
Gróft. Saga. Saga. Athygli. Athygli. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Hrista. Hrista. Miskilja. Miskilja. Hringja. Hringja. Bifreið. Bifreið. Sársauki. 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 Hönnun. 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 Samband. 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 Viðskiptavinur. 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 Nú. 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 Kallaður. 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 Klukkustund. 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 Rusl. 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 Minstur. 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 Þjást. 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 Sársauki. Sársauki. Hönnun. Hönnun. Samband. Samband. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Nú. Nú. Kallaður. Kallaður. Klukkustund. Klukkustund. Rusl. Rusl. Minnstur. Minnstur. Þjást. Þjást.
Það. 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 Kurteis. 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 Tóbak. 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 Vanrækslu. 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 Öðruvísi. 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 Nutta. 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 Kvittun. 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 Sauðfé. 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 Svo. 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 Svar. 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 Það. Það. Kurteis. Kurteis. Tóbak. Tóbak. Vanrækslu. Vanrækslu. Öðruvísi. Öðruvísi. Nutta. Nutta. Kvittun. Kvittun. Sauðfé. Sauðfé. Svo. Svo. Svar. Svar. Vísindaleg. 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 Nákvæmlega. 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 Kylfu. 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 Um. Um.
Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Skartgripir. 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 Röð. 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 Sjávar. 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 Blöðr. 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 Einstakt. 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 Vísindaleg. Vísindaleg. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Kylfu. Kylfu. Um. Sapna saman. Sapna saman. Skartgripir. Skartgripir. Röð. Röð. Sjávar. Sjávar. Blöðr. Blöðr. Einstakt. Einstakt. Súrefni. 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 Félagsleg. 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 Hvað? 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 Fylgja. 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 Andaðu. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Heimsálfu. Heimsálfu.
Heimsálfu. Heimsálfu. Snara. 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 Hrískrjón. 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 Súrefni. Súrefni. Félagsleg. Félagsleg. Hvað? Hvað? Fylgja. Fylgja. Andaðu. Andaðu. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Heimsálfu. Heimsálfu. Snara. Snara. Hrískrjón. Hrískrjón. Alvöru. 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 Einkennandi. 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 Hækka. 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 Dýr. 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 Nema. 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 Fótur. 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 Ski. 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 Þekki. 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 Til. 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 Veðurfar. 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 Alvöru. Alvöru. Einkennandi. Einkennandi. Hækka.
Hækka. Dýr. Dýr. Nema. Nema. Fótur. Fótur. Ský. Ský. Þekki. Þekki. Til. Til. Veðurfar. Veðurfar. Ríða. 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 Andvarpa. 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 Gæði. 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 Opinber. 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 Skóla. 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 Þyrla. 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 Þjórfé. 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 Hugsa. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Ævintýri. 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 Ríða. Ríða. Andvarpa. Andvarpa. Gæði. Gæði. Opinber. Opinber. Skóla. Skóla. Þyrla. Þyrla. Þjórfé. Þjórfé. Hugsa. Hugsa. Koma á fót. Koma á fót. Ævintýri. Ævintýri.
Takmörk. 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 Höll. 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 Járn. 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 Virðast. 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 Útlínur. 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 Hirðir. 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 Klukka. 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 Læsa. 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 Gelta. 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 Fyrirvara. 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 Takmörk. Takmörk. Járn. Járn. Virðast. Virðast. Útlínur. Útlínur. Hirðir. Hirðir. Klukka. Klukka. Læsa. Læsa. Gelta. Gelta. Fyrirvara. Fyrirvara. Prinskessa. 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 Kröku. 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 Efni. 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 Saman. Saman. Saman.
Saman. Stolt. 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 Forvitin. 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 Sönnun. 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 Froskur. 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 Sigla. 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 Staða. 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 Prinskessa. Prinskessa. Kröku. Kröku. Efni. Efni. Saman. Saman. Stolt. Stolt. Forvitin. Forvitin. Sönnun. Sönnun. Froskur. Froskur. Sigla. Sigla. Staða. Staða. Geimskip. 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 Ástand. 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 Álfur. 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 Dögun. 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 Samþykkja. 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 Kunn. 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 Hjól. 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 Klón. Klón.
klón klón misnotkun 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 breyting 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 geimskip geimskip ástand ástand álfur álfur dögun dögun samþykkja samþykkja könn könn hjól hjól klón klón misnotkun misnotkun breyting breyting eiturlyf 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 alþjóðlegt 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 vaskur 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 hugmyndafræði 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 lykt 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 loka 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 snúa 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 gildi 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 professor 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 skilaboð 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 eiturlyf eiturlyf alþjóðlegt alþjóðlegt vaskur
Vaskur. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Lykt. Lykt. Loka. Loka. Snúa. Snúa. Gildi. Gildi. Prófessor. Prófessor. Skilaboð. Skilaboð. Ræða. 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 Fólk. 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 Háskóli. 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 Jarða. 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 Hæll. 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 Þjóta. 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 Verkfræði. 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 Passavandi. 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 Varlega. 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 Bjóða. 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 Ræða. Ræða. Fólk. Fólk. Háskóli. Háskóli. Jarða. Jarða. Hæll. Hæll. Þjóta. Þjóta. Verkfræði. Verkfræði. Passavandi. Passavandi. Varlega. Varlega. Bjóða. Bjóða.
Vinnustofa. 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 Skýjakljúfur. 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 Árangur. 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 Verð. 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 Alþingi. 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 Hvort. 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 Útskrifast. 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 Ráðgáta. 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 Náttúrulegt. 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 Upp. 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 Vinnustofa. Vinnustofa. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Árangur. Árangur. Verð. Verð. Alþingi. Alþingi. Hvort. Hvort. Útskrifast. Útskrifast. Ráðgáta. Ráðgáta. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Upp. Upp. Eyja. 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 Gler. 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 Trúverðug. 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 Fljóta. Fljóta. Fljóta.
Fljóta. Möyr. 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 Kvolpur. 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 Byssu. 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 Tilraun. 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 Villtur. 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 Von. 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 Eia. Eia. Gler. Gler. Trúverðug. Trúverðug. Fljóta. Fljóta. Möyr. Möyr. Kvolpur. Kvolpur. Byssu. Byssu. Tilraun. Tilraun. Villtur. Villtur. Von. Von. Vettvangur. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Þétt. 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 Þorp. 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 Armur. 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 Leiðangur. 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 Láta. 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 Mannfjöldi. Mannfjöldi.
Mannfjöldi. Mannfjöldi. Gras. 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 Stökk. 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 Vettvangur. Vettvangur. Vísa til. Vísa til. Þétt. Þétt. Þorp. Þorp. Armur. Armur. Leiðangur. Leiðangur. Láta. Láta. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Gras. Gras. Stökk. Stökk. Standa. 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 Líffæri. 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 Húð. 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 Fyrirkomulag. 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 Neðanjörðarlest. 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 Öruglega. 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 Myrkur. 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 Afrita. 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 Nauðsynlegt. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Standa. Standa. Líffæri. Líffæri. Húð.
Húð. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Öruglega. Öruglega. Myrkur. Myrkur. Afrita. Afrita. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Skipta um. Skipta um. Aðstoð. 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 Eftirfylgni. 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 Bros. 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 Fallhlíf. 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 Grím. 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 Kafli. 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 Och. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Verkfræðingur. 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 Hefðbundin. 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 Aðstoð. Aðstoð. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Bros. Bros. Fallhlíf. Fallhlíf. Grím. Grím. Kafli. Kafli. Och. Och. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Hefðbundin. Hefðbundin.
Vellinum. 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 Glaða. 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 Kveiti. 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 Kenna. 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 Íbúa. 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 Eiginmaður. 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 Sturtu. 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 Rólegur. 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 Sapp. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Vellinum. Vellinum. Glaða. Glaða. Kveiti. Kveiti. Kenna. Kenna. Íbúa. Íbúa. Eiginmaður. Eiginmaður. Sturtu. Sturtu. Rólegur. Rólegur. Sapp. Sapp. Benda á. Benda á. Deyð. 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 Skoðun. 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 Hjónaband. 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 Leikskóli. Leikskóli. Leikskóli.
Leikskóli. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Hæpni. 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 Viðskipti. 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 Ferðamaður. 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 Hraður. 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 Meiða. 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 Deyð. Deyð. Skoðun. Skoðun. Hjónaband. Hjónaband. Leikskóli. Leikskóli. Ruggla saman. Ruggla saman. Hæpni. Hæpni. Viðskipti. Viðskipti. Ferðamaður. Ferðamaður. Hraður. Hraður. Meiða. Meiða. Bílun. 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 Áfram. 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 Skólastjóri. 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 Dós. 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 Sjómaður. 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 Máltíð. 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 Naut. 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 Apa. Apa.
Apa. Apa. Tá. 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 Hljóðnemi. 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 Bílun. Bílun. Áfram. Áfram. Skólastjóri. Skólastjóri. Dós. Dós. Sjómaður. Sjómaður. Máltíð. Máltíð. Naut. Naut. Apa. Apa. Tá. Tá. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Tegund. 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 Neðst. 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 Sorp. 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 Búnaður. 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 Þörf. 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 Lengur. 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 Adelante. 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 Adskilja. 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 Neikvætt. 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 Guðrækni. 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 Tegund. Tegund. Neðst. Neðst. Sorp.
Sorp. Búnaður. Búnaður. Þörf. Þörf. Lengur. Lengur. Aðlandi. Aðlandi. Aðskilja. Aðskilja. Neikvætt. Neikvætt. Guðrætni. Guðrætni. Frá. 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 Framleiðandi. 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 Ár. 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 Heiðarleiki. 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 Blóð. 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 Setning. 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 Samvinnu. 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 Flugmaður. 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 Ömurlegt. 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 Superman. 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 Frá. Frá. Framleiðandi. Framleiðandi. Ár. Ár. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Blóð. Blóð. Setning. Setning. Samvinnu. Samvinnu. Flugmaður. Flugmaður. Ömurlegt. Ömurlegt. Superman. Superman.
Á. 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 Vilt. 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 Vegfarandi. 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 Baka. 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 Svara. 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 Sitja. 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 Syngja. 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 Vélmenni. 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 Gestgjafi. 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 Stangir. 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 Á. Á. Vilt. Vilt. Vegfarandi. Vegfarandi. Baka. Baka. Svara. Svara. Sitja. Sitja. Syngja. Syngja. Vélmenni. Vélmenni. Gestgjafi. Gestgjafi. Stangir. Stangir. Samstarfsaðili. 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 Vevja. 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 Sýnisort. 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 Klefi. Klefi. Klefi.
Κλέβει. Κιεφ. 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 Πάσα. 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 Σκίνα. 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 Fyndið. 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 Bók. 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 Tilni. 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 Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Vefja. Vefja. Sýnisort. Sýnisort. Klefi. Klefi. Gjöf. Gjöf. Passa. Passa. Skína. Skína. Fyndið. Fyndið. Bók. Bók. Tilni. Tilni. Undra. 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 Arkitekt. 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 Punt. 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 Duv. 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 Thu. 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 Skjár. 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 Blöytur. Blöytur.
Blöytur. Blöytur. Körfubolti. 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 Krakki. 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 Undra. Undra. Arkitekt. Arkitekt. Punt. Punt. Dúf. Dúf. Þú. Þú. Skjár. Skjár. Blöytur. Blöytur. Körfubolti. Körfubolti. Krakki. Krakki. Varið. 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 Skynsamlegt. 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 Lúa. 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 Ken. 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 Öldungur. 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 Myndavél. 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 Tæki. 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 Hringur. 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 Hvorki. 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 Fylla. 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 Varið. Varið. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Lúa.
Lúa. Ken. Ken. Öldungur. Öldungur. Myndavél. Myndavél. Tæki. Tæki. Hringur. Hringur. Hvorki. Hvorki. Fylla. Fylla. Skáld. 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 Vel. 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 Reikistjarna. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Heimurinn. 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 Frammistaða. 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 Lítið. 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 Fluga. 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 Sprengja. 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 Teikna. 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 Skáld. Skáld. Vel. Vel. Reikistjarna. Reikistjarna. Einbeita sér. Einbeita sér. Heimurinn. Heimurinn. Frammistaða. Frammistaða. Lítið. Lítið. Fluga. Fluga. Sprengja. Sprengja. Teikna. Teikna.
Vináttu. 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 Samina. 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 Mengun. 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 Óþolin. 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 Lífið. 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 Austur. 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 Minau. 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 Meðsli. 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 Hljóður. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Vináttu. Vináttu. Samina. Samina. Mengun. Mengun. Óþolin. Óþolin. Lífið. Lífið. Austur. Austur. Minna á. Minna á. Meðsli. Meðsli. Hljóður. Hljóður. Við hliðin á. Við hliðin á. Bjarga. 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 Upphrópunar. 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 Stormur. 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 Etja. Etja. Etja.
Etja. Djúft. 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 Regla. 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 Flak. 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 Bith. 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 Skelvilegt. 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 Fangelsi. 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 Bjarga. Bjarga. Upphrópunar. Upphrópunar. Stormur. Stormur. Etja. Etja. Djúft. Djúft. Regla. Regla. Flak. Flak. Bith. Bith. Skelvilegt. Skelvilegt. Fangelsi. Fangelsi. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Skáp. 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 Kafbátur. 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 Stimpirl. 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 Skafa. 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 Leiðtogi. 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 Kanna. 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 Krabbi. Krabbi.
Krabbi. Krabbi. Hátíð. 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 Sjúkdómar. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Skáp. Skáp. Kafbátur. Kafbátur. Stimpirl. Stimpirl. Skafa. Skafa. Leiðtogi. Leiðtogi. Kanna. Kanna. Krabbi. Krabbi. Hátíð. Hátíð. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Yfirborð. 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 Dýrmætur. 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 Læknir. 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 Veitingastaður. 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 Greiði. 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 Innbyggður. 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 Uppáhalds. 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 Sendingu. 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 Hjálm. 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 Alvarlegt. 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 Yfirborð. Yfirborð. Dýrmætur. Dýrmætur. Læknir.
Læknir. Veitingastaður. Veitingastaður. Greiði. Greiði. Innbyggður. Innbyggður. Uppáhalds. Uppáhalds. Sendingu. Sendingu. Hjálm. Hjálm. Alvarlegt. Alvarlegt. Fjórðungur. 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 Rólar. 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 Ól. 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 Heimsækja. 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 Umrita. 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 Kynlíf. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Umhverfi. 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 Hætta. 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 Öskra. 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 Fjórðungur. Fjórðungur. Rólar. Rólar. Ól. Ól. Heimsækja. Heimsækja. Umrita. Umrita. Kynlíf. Kynlíf. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Umhverfi. Umhverfi. Hætta. Hætta. Öskra. Öskra.
Sjá. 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 Dauður. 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 Kvarta. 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 Setja. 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 Skifta. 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 Framtíð. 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 Villa. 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 Handrit. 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 Viðauka. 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 Allt. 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 Sjá. Sjá. Dauður. Dauður. Kvarta. Kvarta. Setja. Setja. Skifta. Skifta. Framtíð. Framtíð. Villa. Villa. Handrit. Handrit. Viðauka. Viðauka. Allt. Allt. Gera. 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 Vop. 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 Blása. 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 Pilla. Pilla. Pilla.
Pilla. Hljómtæki. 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 Meðlimur. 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 Af. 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 Rúlla. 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 Undirrita. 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 Áhugamál. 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 Gera. Gera. Vopn. Vopn. Blása. Blása. Pilla. Pilla. Hljómtæki. Hljómtæki. Meðlimur. Meðlimur. Af. Af. Rúlla. Rúlla. Undirrita. Undirrita. Áhugamál. Áhugamál. Skilurði. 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 Deila. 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 Máttur. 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 Skarpur. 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 Ljón. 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 Menga. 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 Hlusta. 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 Fyrirfram. Fyrirfram.
Fyrirfram. Fyrirfram. Rétt. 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 Málmur. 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 Skilurði. Skilurði. Deila. Deila. Máttur. Máttur. Skarpur. Skarpur. Ljón. Ljón. Menga. Menga. Hlusta. Hlusta. Fyrirfram. Fyrirfram. Rétt. Rétt. Málmur. Málmur. Ósammála. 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 Hætt. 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 Vitlaus. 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 Efst. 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 Endurvinna. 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 Stuðningur. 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 Könguló. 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 Hlutverki. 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 Erfðafræðilega. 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 Renna. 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 Ósammála. Ósammála. Hætt. Hætt. Vitlaus.
Vittlaus. Efst. Efst. Endurvinna. Endurvinna. Stuðningur. Stuðningur. Könguló. Könguló. Hlutverki. Hlutverki. Erfðafræðilega. Erfðafræðilega. Renna. Renna. Pakki. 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 Stofnunarinnar. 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 Neta. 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 Hált. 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 Vinna. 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 Orka. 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 Verkefni. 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 Skipa. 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 Kostningar. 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 Hár. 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 Pakki. Pakki. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Neta. Neta. Hált. Hált. Vinna. Vinna. Orka. Orka. Verkefni. Verkefni. Skipa. Skipa. Kostningar. Kostningar. Hár. Hár.
Alveg. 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 Þrón. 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 Herferð. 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 Borð. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Hellir. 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 Engin. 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 Aðskilnaður. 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 Drög. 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 Meðvitað. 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 Alveg. Alveg. Þrón. Þrón. Herferð. Herferð. Borð. Borð. Annað hvort. Annað hvort. Hellir. Hellir. Engin. Engin. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Drög. Drög. Meðvitað. Meðvitað.